الشيخ زلفلاك. الزول في اللوان. دونك كاين ولا اقنا ذاكي اون فاس يونيفرسيتي في بكايس نورمالمون نكش مزاخل نصور من لي زاجون كومان اننا كون كوان ريكتورينا ممنوع تكش مزاخل لونيفرسيتي ممنوع تصور مزاخل يونيفرسيتي ممنوع نصور زاخل يونيفرسيتي تو لي كاك شي كني ينشفى مره الشيخ واك تخمطي لا غريف يصافي واحد ولا شهرين كاين عام 3 شهور صافي ديجا 3 موا في الجال كرا المشاكل اللي صايت الزاخل ثورة ابرينغ تحبسط مي تورا اثن تعاود قلت على كريفني دونك اثن نسدو فيها الشيخ كنزر نعلم ايواشو يتعاود تقلط على كريف اذا شي المشاكل اذا شي السبه اولا ثان اعروري صحيت الزول في اللوان. دونك كي نمشي تعلم صافي 3 موا خدمه اون غريف دو لا فان بعد ابري لا غريف دو لا فان لو لوندومان le recteur il m'a reçu. On va faire une enquête, on va prendre en charge les problèmes. Et me voilà, donc 3 mois après, donc le 28 mars, le 28 juin, rien n'a été fait. Apparemment, ils cherchaient les vacances, le mois de septembre, octobre, à l'affaire. Donc, malgré les rapports ça fait une année, les rapports le recteur, le ministère, ça fait 6 mois qu'il y a 2 rapports. Comme vous le savez, les problèmes qui sont dans le même département. Donc nous sommes un couple d'enseignants. 6 mois le ministère, 1 mois et demi de sit-in, la grève de la faim, ça fait 3 mois. Rien n'a été fait. Le Narasen, Aoudrasen, Goumane de répondre. Donc, malheureusement, j'ai été obligé de déclarer une deuxième fois. C'était difficile pour moi de déclarer une deuxième fois la grève de la faim. Mais on souffre, il n'y a pas de conditions de travail. Donc, je veux terminer avec ça. Donc, الشيخ كتف كاع تقصي بون قبل ان نحوش شويه على الزيت ملي معليش عاد تسمش ثيط ذا شي المشاكل كي جان صافي ثورا اسكواسنا شحال كتبت لي رابور ملي معليش عاد فكتا كاين ان ريزومين ذا شي المشاكل 12 مره ذاكي سوا كتشي سوا الماد طاميك يخدم داغني ذايا صحيت. Donc, qui ça a un problème, le doyen de la faculté SEGC, le chef département des sciences commerciales. Donc, ça fait plus d'une année. On a des abus de pouvoir, des droits, des primes, en tant que responsable de master alors qu'il est hors spécialité. Donc la liste تشملت. Il y a même des choses, je peux même pas imprimer, Excel module, l'emploi du temps. La liste elle est vraiment très longue. Qui ailleurs? La grève de la faim une fois, il régler le problème. Il me pousse à faire une deuxième fois. Il y a une phrase, il dit Asmi madame تخدم la réunion des doyens Asmi Tissoub il l'a insulté الناس الهضره وبريف الهضره يهضر نقي الناس الزار le recteur الناس روحها تشتكي عندها تبغيت كيسينا اغثورين ينفهم الهضره يناس نشتكى on n'a rien fait نكين اسمي شيعة غير المينيستير نهار اللي j'ai déposé on a déposé 2 rapports au ministère, donc maintenant ça fait 6 mois. J'ai croisé le chef département et le doyen. Je suis dit, nani daka textuellement, nani dzm'ahem, dire ma fille, ma n'dik ma dire. Donc qui je me demande qui les protège. Malgré autant d'abus de pouvoir, autant de preuves, rien n'a été fait. Qui les protège, qui est derrière. Il y a d'autres points que je veux citer, mais le problème est qu'il y a je fais plus confiance à les promesses le recteur.
وحبس راه حاشا ما راني يد لي دار وينو يكل اذا غنجي دوموند من دي ديسيزيون اي لي زابي دو بوفوار يخدم ما يغلط الا قادر يخلص سي لا لوجيك يا يو دي زابي دو بوفوار il y a des choses graves. Par exemple, تمتوثيق la responsable de master en marketing. Parce que الشيوخ نكنيا كل يوم la spécialité ناس هذه دم la formation en charge هذه عاس l'emploi du temps, les soutenances, puisqu'il est de la spécialité. نتاث elle est à 100% de la spécialité marketing des services. Et oui, il y a un dame qui est hors spécialité. Et placé dina. Donc il va aller voir la formation. Plus grave encore. Plus grave. Est-ce que c'est de lancer une formation ici, marketing touristique et hôtelier. سويق الفندقي والسياحي. دايق بقايث l'université il y a 2 enseignants. Il est spécialisé dans le marketing touristique ويت il est spécialisé dans le marketing hôtelier. وإذا كاين devait être خدمان. أمشي يخدم الدويان للشيف ديبارتمون وين ديمدو كالنسن qui n'ont rien à voir avec la spécialité بغانا تلونسين. بغانا هذا تفن لا فورماسيون نينو هنا تخدمان alors que il y a des gens qui sont spécialistes. Et oui إذا كاين parce que ديمدو كاليس. Donc كي بغا تفهم الحاجة. بقايثايني c'est une ville touristique. Comment se fait-il une formation MTI stratégique pour la ville, elle est importante. Mais les cadres sont formés doyen qui n'ont rien à voir avec la spécialité. Là, le doyen, à mon avis, c'est un danger pour la pédagogie. Là, il se met la pédagogie. Et là, j'assume mes mots. Il y a des preuves. Les enseignants qui sont spécialistes dans le marketing hôtelier et touristique n'ont pas travaillé, ne font pas partie de l'équipe ou bien de l'équipe qui va préparer cette formation. Il y a d'autres points. Un autre point. La grève de la faim, il y a 2 communiqués. Les 2 communiqués, ils sont pleins de mensonges. Je vais citer 2 points et chat. Et avec Dinès, il était absent à l'examen. Je lui réponds. Non, c'est l'absence et en plus l'absence n'est ziada. Depuis des années. Les examens. C'est la prime de rendement parce que derrière la fiche d'évaluation, alors que vous voyez qu'il est ça fait que émissaire l'encadrement, les fiches. Zarathi de la retard, alors que Zarithara Imdoukalich, ça fait des années. Tawin la prime de rendement, alors qu'ils n'encadrent pas. Des années, Tawin la prime de rendement, alors qu'ils n'encadrent pas. Quitte Zarathi, parce que la fiche en retard. Il nous a fait beaucoup de mal, beaucoup d'abus de pouvoir. Je demande justice. Ailleurs. الشيخ ويسك كنيت عم نكوني سي une page beaucoup plus arabophone ما تعرف فيك ان ريزومي نوني تنتكت كثيرا يستعربت صحيت السلام عليكم. دونك انا استاذ بجامعه الجايه عندي اكثر من عام وحنا العميد يديرنا المشاكل في الخدمه باسكو انا نخدم هنا في الجامعه انا ومرتي dans le même département نخدموا كاع des enseignants en marketing. Donc كتبنا دي رابور لو ريكتور لرئيس الجامعه عندها عام ما لقيناش جواب. كتبنا للوزاره عندها 6 شهور ما لقيناش جواب. درت اضراب عن الطعام عندها 3 شهور 28 مارس. وعدوني باللي رايح يحلوا المشاكل تاعي. 3 شهور ابري ما داروا والو. جو سي با علاه يحبوا بالك كي يفوتوا لي فاكونس من بعد ينساو المشاكل تاعي رايح ينساوهم ولا يكون سي دو باسي يروحوا يكونوا من الماضي. انا ما فهمتش شكون يحمي العميد. إلا في دار بزاف لي ديباسمون دار لي زابي دو بوفوار كيفاش يقولوا تعسف قرارات تعسفيه دار بزاف قرارات تعسفيه وعندي دليل
وما حبوش يرجعوا لي الحقوق تاعي. وكاين حاجة خطيرة، العميد هذا سب أهانة أستاذة، إهانة الأستاذة، في داروا اجتماع سبها، كانت ضحية إهانة، اديتها للطبيب 21 يوم، اديتها للنورولوج شهرين ابري مازال عندها دي بروبليم دو سونتي اكوز على جال الاعتداء اللفظي. وانا دوكاني رجعت لا غريف دو فان لا دوزيام فوا ما نحبسش حتى يرجعوا الحقوق تاعي. وما فهمتش كيفاش العميد يكون مسؤول تخصص، يكون في التخصص تاعو ويجيب بواحد صاحبه ليس من التخصص. هذا يشكل خطر لمنظومه في الكليه تاعنا. ما نهضرش على الجامعه، انا ما نعرفش واش راه صاري في الكليات الاخرين، انا نهضر على الكليه وين راني نخدم. كي تنحي واحد في التخصص تاعو وتجيب واحد ماشي تخصص تاعو لانه صاحب العميد، وما كانش واحد يفيريفي واش راه يدير العميد هذا، انا مازال ما فهمتش. انا كتبت الوزاره، درت اضراب عن الطعام، واحد ما جاي يفيريفي واش راني نقول. دونك تنمية الشيخ نورمالمون انكش مزاخله نصور زاخل اني ديت 50 طونت اني دا يتقرفط مي لي زاجون سيكوريتي وكين انك ثاني وسنتاد اللي زور ضريب سون بالك الريكتور بالك نعلم منه ان سن لي باج في فيسبوك لي ميديا ممنوع هذاك من تدخل، ممنوع صور نتدخل اكني نخدم تكلتي عدان ونعلم راه واش يبغى نذفرن نشتاق. اون تو لي كا يونيفرسيتي على من مدن مره بليك ثموك شغل قهوه ونبغى ناديكش ما ديكشم يونس ديقار يواتني واشو وني غاني ذا نكون يقوم يغنكش مزداخل. اون تو لي كا معليش اعطيك الصحه الشيخ. دونك اولي كان قالوا راه تينيت إلي جون اوتوماتيكمون اريك عاون مره اريك كيسوتين مره قلبت لي يقطع الدين في الله تشيل واحد المدامي صحيت. الدينير ثانميرث بزاف واذا كيسوتنين سورتو لا ديرنيير فوا ما خدمه لا غريف دو لا فان، واذا كيسوتنين في فيسبوك واذا كيديشي عن لي ميساج. سوي فريمون توشي بار فوتر سوليداريتي. ان شاء الله ندير لا البطل ثنكس ان شاء الله. بارك الله فيكم. صحيت. يعطيك الصحه الشيخ ثانميرث.